Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no tus txiv ntxawm ua neeb kho, kho lawv tuaj neeb kho nws ob tug me nyuam na. Coob thiab lom zem npaum no na ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij phooj ywg sawv daws na yom. Xws li muaj zaub ntsuab, muaj coob npaum no na. Tsoom tij tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua tus na. Coob npaum li no yom. Hnub no yog hnub vas thib 5 lub 2 hlis ntuj xyoo 2021 na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Xws li peb kuj khoom Hmoob pab phim nis ces zoo no na tsoom phooj ywg sawv daws. Coj nej mus saib neeb ua neeb na sawv daws. Cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws txhua tus nyob thoob ntiaj teb na, saib peb phim khoom pab phim nis khoom hauj Hmoob khoom haus na. Tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus, hnub no yog ib hnub zoo, yog ib hnub tshav ntuj zoo kawg nkaus na. Xws li ua neeb ces peb yuav muaj, xws li yuav haus npias zoo li qhov nej pom no na tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom. Tsoom kwv tsoom tij tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na yom. Peb Hmoob tseem coj dab ces yog muaj qhov ua neeb ces yeej yog uas coob npaum li no na tsoom phooj ywg sawv daws. Txhua leej txhua tus tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus nyob thoob qab ntuj na. Cov phooj ywg cov ywg cov niam cov txiv cov kwv cov tij txhua leej txhua tus. Thiab ib hnub no yog hnub tshav ntuj zoo thiab tshav ntuj kub zoo kawg nkaus na phooj cov ywg cov niam cov txiv, cov kwv cov tij txhua leej txhua tus, hnub no yog ib hnub tshav ntuj zoo kawg nkaus na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov kwv cov tij cov neej cov tsav nyob thoob teb chaws nyob thoob qab ntuj na. Hnub no yog ib hnub zoo tshav ntuj zoo thiab txiv ntxawm nws ua ib thaj neeb kho nws ob tug me nyuam. Yog tus kwv na, tus kwv yog tus no na, tus kwv yog tus tig nraub qaum nej pom no, nws ua ib thaj neeb kho, ua lawv tuaj ib thaj neeb kho nws ob tug me nyuam na yom. Ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tsoom tij tsoom niam tsoom txiv txhua txhua tus na. Coj nej los saib li no, hnub tshiab muaj qhov tshiab mam li tso nej saib dua na, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij na.